punya adik aku udah dibuka. Kalau yang ini buat besok ya guys. Oke guys, yang pertama ini Ciki Wonhe. Ini Wonhe. yogurt viral ya. Iya, ini tutupnya karena udah dibuka sama adik aku nih. Di sini juga ada Kanzler Singles Hot. Ya udah, kita makan yang mana dulu ya guys. Hot Kita guys. pilih dulu. Hari ini kita makan ini dulu ya. Kita buka, dengerin ya. Wow. Kita coba ya guys. Ini lebih simple guys. Jadi kalau kalian lagi pergi-pergi kemana-mana, mending bawa ini aja sih guys kataku. Minta dong kak. Ya. Ini pedas, jadi enak. Hah, pedas guys. Teksturnya empuk dan enak banget. Jadi aku suka. Ini aku rating 9/10. Enak. Enggak, agak enak. Jadi aku rating 8/10. Aku rating lah. Ini ada coklatnya tuh. Bisa lihat tuh kalian bisa lihat kan? Mantap sekali. ASMR. Kalian kalau kalian mau beli udah di Indomaret sama toko terdekat kamu. Yang ini juga ada ya di toko terdekat. Kita cobain punya adik aku guys. Nah, abis ini kita review ini. Itu kita review ini ya guys. Kalian ini enak lagi siap. Ini kita belum pernah cobain, kita mau nyobain dulu. Nah, ntar habis selesai kita makan ini. Enak banget. Enak guys. Ini juga enak ada nonton kokoknya. Gak apa-apa. Hasil swab bagusnya. Saking lenturnya guys. Habis ya kak. Kita taruh sampahnya. Kita buang dulu ya. Guys, hari ini kita coba sendiri gitu kakak saya datang guys. Dan ini sekarang mau review ini. Kita buka ya guys ya. Aku cobainnya guys. Ini tuh. Kamu rating berapa? Ini rasa 10/10. Ini roast tteokbokki ya guys, rasa creamy roast tteokbokki. Rasa creamy roast tteokbokki. Loh. Boleh. Nah, ini rasa creamy roast tteokbokki ya. Kita cek dulu halal atau enggak ya. Udah ada halal guys. Ini halal. Halal ya guys. Mana? Udah masuk halal. ASMR nih guys. Dengerin ASMR kita ya. Kata aku, ini ratingnya berapa? Aku 10/10. Aku karena pencinta ciki yang kayak gini 10/10 juga. Karena enak juga sih, pedas, berasa. Jadi itu pedas. Pedas banget deh.
Aku udah kenyang jadi ini aku taruh. Aku ambil minum dulu ya guys. Ya. Enak guys. Jangan paling sini dulu guys. Ini asal mana? Dengar. Kau udah nonton mukbang makan mie cheese budak gak? Udah nonton belum guys? Buruan nonton. Nah, sekarang kita bikin mukbang yang kedua, karinya. Ikan kak. Oh iya, jangan lupa like and subscribe ya. Ya, jangan lupa komen biar kita nanti lihat. Dah. Nah, segitu dulu ya guys videonya mereview makanan yang tadi ya. Dan dadah.